Jo, la neli kopisi ke-order ma pulote, laso rikang aphan ke kachinine abang ave, lake Hambi arikang, Hambi okalik pune, Hambi pune tame, Hambi pu henlo ilitum kadokave tame kipu ke, Hambi arikang. Kelang meso kali, monit atum le semar ri pu asonte lason ma kesemar thekthe mene mena. Bang amethang natural, supernatural pensi kesemarlo, lapen arikang setame chinghum rui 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 lo, kelang meso kali. Nentune nampi namdur ajo damlo, nanglitum tame lang. Ta lahai henlo nampi namdur akelang me ke, nampi namdur along ilitum monit atum kesemar thekthepin ason ason ke nampi namdur alongsi do. Athema lahai abang ke supernatural pensi nangman ahormu pina apotsi, la tame supernatural pen nangkeman isi kelang mepik arikang, Hambi arikang kelang me ke lahenlo, la chikhui veng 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 pu ma kuri lang mepik lapen apar apar kethe ta do, si lang ta lang mepik. Nentune Hambi arong ilitum langlo pulo tangte theklong, lason henlo Hambi arikang. Lapen jasemet ke ketheklongle kachinine abang ta ave, Hambi arikang ke athe atum Karbi akhei atum hakpukpu pensi, hai phusar phisar pensi, Hambi kepatu heihui tame ilitum aphan kethanle apotsi, laphan abang kachinine abang ta ave, ketheklongle abang ta ave, sitame nampi namdur ajo damlo pulote lahai theklong long lasi. Laso kelang me, pini neli nangso video pen ajok nanglitum pen langrap pen nang pusi nangpaklang thulo.